Hugrakkur. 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 Grípa. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Minnisblaði. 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 Staðreynd. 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 Einmana. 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 Fæða. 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 Fæst. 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 Hrísgrjón. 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 Takk. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Grípa. Grípa. Í kvöld. Í kvöld. Minnisblaði. Minnisblaði. Staðreynd. Staðreynd. Einmana. Einmana. Fæða. Fæða. Fæst. Fæst. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Takk. Takk. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Sérstakt. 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 Lillý. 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 Morgun. Morgun. Morgun.
Morgun. Framundan. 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 Setja. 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 Hægur. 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 Mjúkt. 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 Herra. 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 Ódýr. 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 Benda til. Benda til. Sérstakt. Sérstakt. Lillý. Lillý. Morgun. Morgun. Framundan. Framundan. Setja. Setja. Hægur. Hægur. Mjúkt. Mjúkt. Herra. Herra. Ódýr. Ódýr. Borga. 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 Forseti. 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 Clark. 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 Foca. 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 Bolti. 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 Aðal. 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 Hált. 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 Eðli. Eðli.
Eðli. Eðli. Ná. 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 Guð. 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 Borga. Borga. Forseti. Forseti. Klerk. Klerk. Þoka. Þoka. Bolti. Bolti. Aðal. Aðal. Hált. Hált. Eðli. Eðli. Ná. Ná. Guð. Guð. Gröf. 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 Niður. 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 Virðast. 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 Umhverfi. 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 Ríkur. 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 Stór. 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 Skíði. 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 Framtíð. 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 Leika. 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 Lána. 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 Gröf. Gröf. Niður. Niður. Virðast.
Virðast. Umhverfi. Umhverfi. Ríkur. Ríkur. Stór. Stór. Skíði. Skíði. Framtíð. Framtíð. Leika. Leika. Lána. Lána. Stærð. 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 Uppgötva. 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 Fara. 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 Hringur. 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 Hlaupari. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vekkur. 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 Ferð. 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 Miðja. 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 Æðislegt. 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 Stærð. Stærð. Uppgötva. Uppgötva. Fara. Fara. Hringur. Hringur. Hlaupari. Hlaupari. Á meðan. Á meðan. Vekkur. Vekkur. Ferð. Ferð. Miðja. Miðja. Æðislegt. Æðislegt.
Lögfræðingur. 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 Vísindi. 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 Hermaður. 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 Stuttermabolur. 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 Erlendum. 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 Frí. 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 Gott. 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 Borð. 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 Ungfrú. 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 Heil. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Vísindi. Vísindi. Hermaður. Hermaður. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Erlendum. Erlendum. Frí. Frí. Gott. Gott. Borð. Borð. Ungfrú. Ungfrú. Heil. Heil. Flugmaður. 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 Myrkur. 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 Ástæða. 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 Án. Án. Án.
Án. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Nafn. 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 Markmið. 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 Halda. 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 Þoku. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flugmaður. Flugmaður. Myrkur. Myrkur. Ástæða. Ástæða. Án. Án. Hér að framan. Hér að framan. Nafn. Nafn. Markmið. Markmið. Halda. Halda. Þoku. Þoku. Flýttu þér. Flýttu þér. Fötu. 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 Uppáhalds. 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 Gráta. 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 Hava. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Sjá. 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 Hlaupandi. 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 Prósent. Prósent.
Prósent. Prósent. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Plast. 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 Fötu. Fötu. Uppáhalds. Uppáhalds. Gráta. Gráta. Hafa. Hafa. Fara framhjá. Fara framhjá. Sjá. Sjá. Hlaupandi. Hlaupandi. Prósent. Prósent. Í burtu. Í burtu. Plast. Plast. Flytja. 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 Vel. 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 Fættur. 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 Veikur. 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 Banka. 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 Fjarverandi. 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 Hringrás. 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 Pólu. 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 Hunang. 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 Kirkja. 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 Flytja. Flytja. Vel. Vel. Fættur.
Fættur. Veikur. Veikur. Banka. Banka. Fjarverandi. Fjarverandi. Hringrás. Hringrás. Pólu. Pólu. Hunang. Hunang. Kirkja. Kirkja. Eldur. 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 Undarlegt. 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 Saman. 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 Bókasafn. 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 Hvernig. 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 Veggspjald. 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 Merki. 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 Fortíð. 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 Þjótt. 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 Efni. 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 Eldur. Eldur. Undarlegt. Undarlegt. Saman. Saman. Bókasafn. Bókasafn. Hvernig. Hvernig. Veggspjald. Veggspjald. Merki. Merki. Fortíð. Fortíð. Þjótt. Þjótt. Efni. Efni.
Verða. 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 Beint. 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 Hratt. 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 Gleima. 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 Klippingu. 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 Hi. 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 Finst. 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 Stoltur. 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 Mikilvægt. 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 Kasta. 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 Verða. Verða. Beint. Beint. Hratt. Hratt. Gleima. Gleima. Klippingu. Klippingu. Hæ. Hæ. Finnst. Finnst. Stoltur. Stoltur. Mikilvægt. Mikilvægt. Kasta. Kasta. Hjálm. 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 Hérna. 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 Spurning. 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 Smellur. Smellur. Smellur.
Smellur. Þörf. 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 Fótur. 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 Trúa. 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 Kort. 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 Muna. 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 Hækkaði. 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 Hjálm. Hjálm. Hérna. Hérna. Spurning. Spurning. Smellur. Smellur. Þörf. Þörf. Fótur. Fótur. Trúa. Trúa. Kort. Kort. Muna. Muna. Hækkaði. Hækkaði. Forrit. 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 Hlýða. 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 Hættulegt. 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 Tapa. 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 Kalt. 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 Leiklist. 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 Sifjaður. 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 Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Í gegnum. Höfuðborg. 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 Klúpurinn. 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 Forrit. Forrit. Hlýða. Hlýða. Hættulegt. Hættulegt. Tapa. Tapa. Kalt. Kalt. Leiklist. Leiklist. Sifjaður. Sifjaður. Í gegnum. Í gegnum. Höfuðborg. Höfuðborg. Klúpurinn. Klúpurinn. Vera. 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 Sjón. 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 Vægt. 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 Listamaður. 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 Kaka. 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 Teiknimynd. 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 Samskipti. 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 Bardagi. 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 Skál. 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 Ennþá. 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 Vera. Vera. Sjón. Sjón. Vægt.
Vægt. Listamaður. Listamaður. Kaka. Kaka. Teiknimynd. Teiknimynd. Samskipti. Samskipti. Bardagi. Bardagi. Skál. Skál. Ennþá. Ennþá. Elda. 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 Ökumaður. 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 Rigningarlegt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Miði. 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 Selja. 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 Sem. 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 Skýstla. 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 Breyting. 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 Para. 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 Elda. Elda. Ökumaður. Ökumaður. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Miði. Miði. Selja. Selja. Sem. Sem. Skýstla. Skýstla. Breyting. Breyting. Bara. Bara.
Hlátur. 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 Engin. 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 Járnbraut. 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 Staður. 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 Málið. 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 Flugdreka. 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 Þjónusta. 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 Venjulega. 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 Langt. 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 Borg. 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 Hlátur. Hlátur. Engin. Engin. Járnbraut. Járnbraut. Staður. Staður. Málið. Málið. Flugdreka. Flugdreka. Þjónusta. Þjónusta. Venjulega. Venjulega. Langt. Langt. Borg. Borg. Krakki. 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 Era. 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 Einfalt. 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 Frá. Frá. Frá.
frá dýrst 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 ég sjálfur ég sjálfur ég sjálfur ég sjálfur blokk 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 asia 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 hitastig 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 dæmi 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 krakki krakki era era einfalt einfalt frá frá dýrst dýrst ég sjálfur blokk blokk Asia Asia hitastig hitastig dæmi dæmi stemma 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 hætt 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 dreki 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 steikja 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 virkni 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 vinstri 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 finna upp finna upp finna upp finna upp gerast gerast
Gerast. Gerast. Þrettón. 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 Brútt. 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 Stemma. Stemma. Hætt. Hætt. Dreki. Dreki. Steikja. Steikja. Virkni. Virkni. Vinstri. Vinstri. Finna upp. Finna upp. Gerast. Gerast. Þrettón. Þrettón. Brútt. Brútt. Kallkyns. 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 Athuga. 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 Heilbrigt. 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 Ráðleggja. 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 Klárt. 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 Röð. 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 Lexia. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sap. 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 Vinnur. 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 Kallkyns. Kallkyns. Athuga. Athuga. Heilbrigt.
Heilbrigt. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Klárt. Klárt. Röð. Röð. Lexía. Lexía. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sap. Sap. Vinnur. Vinnur. Ráðgáta. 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 Rafmagns. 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 Hrista. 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 Skoðun. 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 Atburður. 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 Skordýr. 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 Erfitt. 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 Vinna. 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 Mistakast. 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 Ták. Ták. Ráðgáta. Ráðgáta. Rafmagns. Rafmagns. Hrista. Hrista. Skoðun. Skoðun. Atburður. Atburður. Skordýr. Skordýr. Erfitt. Erfitt. Vinna. Vinna. Mistakast. Mistakast.
Fyndið. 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 Brenna. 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 Rúta. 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 Nótt. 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 Þurrt. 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 Úti. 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 Vegur. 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 Skæri. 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 Endurvinna. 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 Sápu. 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 Fyndið. Fyndið. Brenna. Brenna. Rúta. Rúta. Nótt. Nótt. Þurrt. Þurrt. Úti. Úti. Vegur. Vegur. Skæri. Skæri. Endurvinna. Endurvinna. Sápu. Sápu. Hestur. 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 Jörð. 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 Koma. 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 Leikfang. Leikfang. Leikfang.
Leikfang. Örugt. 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 Kvísla. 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 Bekknum. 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 Lá. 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 Nicht. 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 Aftur. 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 Hestur. Hestur. Jörð. Jörð. Koma. Koma. Leikfang. Leikfang. Örugt. Örugt. Kvísla. Kvísla. Bekknum. Bekknum. Lá. Lá. Nicht. Nicht. Aftur. Aftur. Fast. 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 Yndislegt. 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 Sjónauki. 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 Sjampo. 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 Skada. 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 Ljós. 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 Hjarta. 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 Eigandi. Eigandi.
Eigandi. Eigandi. Rúm. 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 Afsökun. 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 Fast. Fast. Yndislegt. Yndislegt. Sjónauki. Sjónauki. Sjampó. Sjampó. Skaða. Skaða. Ljóð. Ljóð. Hjarta. Hjarta. Eigandi. Eigandi. Rúm. Rúm. Afsökun. Afsökun. Búðareigandi. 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 Sína. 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 Virðingu. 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 Upplýsingar. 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 Snjallt. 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 Við. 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 Hala. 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 Réttgirningur. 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 Tígristýr. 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 Munur. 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 Búðareigandi. Búðareigandi. Sína. Sína. Virðingu.
Virðingu. Upplýsingar. Upplýsingar. Snjallt. Snjallt. Við. Við. Hala. Hala. Réttgirningur. Réttgirningur. Tígristýr. Tígristýr. Munur. Munur. Umönnun. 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 Ótrúlegt. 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 Markaður. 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 Frægur. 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 Góður. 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 Sterkur. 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 Smáralind. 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 Sett. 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 Hlusta. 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 Himinn. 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 Umönnun. Umönnun. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Markaður. Markaður. Frægur. Frægur. Góður. Góður. Sterkur. Sterkur. Smáralind. Smáralind. Sett. Sett. Hlusta. Hlusta. Himinn. Himinn.
Sögulega. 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 Hvítur. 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 Leita. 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 Vista. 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 Forritari. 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 Bardagamaður. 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 Miða. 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 Trope. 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 Skíað. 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 Töflu. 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 Sögulega. Sögulega. Hvítur. Hvítur. Leita. Leita. Vista. Vista. Forritari. Forritari. Bardagamaður. Bardagamaður. Miða. Miða. Dropi. Dropi. Skíað. Skíað. Töflu. Töflu. Og. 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 Fullur. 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 Láta. Láta. Láta.
Láta. Fáir. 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 Viðskipti. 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 Ásamt. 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 Leið. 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 Hlið. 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 Skoðunarferðir. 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 Og. Og. Bí. Bí. Fullur. Fullur. Láta. Láta. Fáir. Fáir. Viðskipti. Viðskipti. Ásamt. Ásamt. Leið. Leið. Hlið. Hlið. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Viltur. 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 Skrifstofa. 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 Öryggi. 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 Byggja. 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 Horn. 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 Fella. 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 Peninga. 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 Planta. Planta.
Planta. Planta. Kalkútt. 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 Dagatal. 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 Villtur. Villtur. Skrifstofa. Skrifstofa. Öryggi. Öryggi. Byggja. Byggja. Horn. Horn. Fella. Fella. Peninga. Peninga. Planta. Planta. Kalkútt. Kalkútt. Dagatal. Dagatal. Menga. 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 Síðan. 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 Benda. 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 Húsbóndi. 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 Levun. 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 Umdæmi. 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 Drottning. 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 Verslun. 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 Annar. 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 Banani. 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 Menga. Menga. Síðan. Síðan. Benda.
Benda. Húsbóndi. Húsbóndi. Lifun. Lifun. Umdæmi. Umdæmi. Drottning. Drottning. Verslun. Verslun. Annar. Annar. Banani. Banani. Snofi. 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 Ljós. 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 Heiðarlegur. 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 Þú. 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 Hoppa. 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 Fátækur. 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 Hávaði. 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 Ferðast. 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 Píanóleikari. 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 Veltu. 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 Snofi. Snofi. Ljós. Ljós. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þú. Þú. Hoppa. Hoppa. Fátækur. Fátækur. Hávaði. Hávaði. Ferðast. Ferðast. Píanóleikari. Píanóleikari. Veltu. Veltu.
Fljóta. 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 Allir. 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 Duglegir. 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 Annar. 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 Blæs. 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 Ita. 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 Alvöru. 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 Björt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Póstkort. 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 Fljóta. Fljóta. Allir. Allir. Duglegir. Duglegir. Annar. Annar. Blæs. Blæs. Ýta. Ýta. Alvöru. Alvöru. Björt. Björt. Nú þegar. Nú þegar. Póstkort. Póstkort. Stundum. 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 Fljótur. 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 Reykur. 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 Til. Til. Til.
Til. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Eia. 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 Skokka. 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 Leiðtogi. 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 Próf. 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 Meðan. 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 Stundum. Stundum. Fljótur. Fljótur. Reykur. Reykur. Til. Til. Slaka á. Slaka á. Eia. Eia. Skokka. Skokka. Leiðtogi. Leiðtogi. Próf. Próf. Meðan. Meðan. Stað. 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 Heppin. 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 Bjóða. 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 Gult. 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 Ofbeldi. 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 Líka. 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 Snjór. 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 Vegabréf. Vegabréf.
Vegabréf. Vegabréf. Kaupsýslumaður. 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 Veður. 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 Stað. Stað. Heppin. Heppin. Bjóða. Bjóða. Gult. Gult. Ofbeldi. Ofbeldi. Líka. Líka. Snjór. Snjór. Vegabréf. Vegabréf. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Veður. Veður. Klassískur. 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 Skilaboð. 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 Leikstjóri. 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 Berg. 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 Veiði. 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 Náttúran. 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 Rannsók. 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 Upp. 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 Safna. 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 Reikistjarna. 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 Klassískur. Klassískur. Skilaboð. Skilaboð. Leikstjóri.
Leikstjóri. Berg. Berg. Veiði. Veiði. Náttúran. Náttúran. Rannsók. Rannsók. Upp. Upp. Safna. Safna. Reikistjarna. Reikistjarna. Móðir. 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 Umferð. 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 Vondur. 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 Tannlæknir. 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 Mála. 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 Halló. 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 Rafræn. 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 Betla. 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 Bygging. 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 Kona. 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 Móðir. Móðir. Umferð. Umferð. Vondur. Vondur. Tannlæknir. Tannlæknir. Mála. Mála. Halló. Halló. Rafræn. Rafræn. Betla. Betla. Bygging. Bygging. Kona. Kona.
Sammola. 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 Neitt. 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 Kjóll. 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 Flugvél. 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 Í. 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 Hreinsa. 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 Tré. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Senda. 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 Bróðir. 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 Sammála. Sammála. Neitt. Neitt. Kjóll. Kjóll. Flugvél. Flugvél. Í. Í. Hreinsa. Hreinsa. Tré. Tré. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Senda. Senda. Bróðir. Bróðir. Gott. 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 Eiga. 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 Garður. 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 Heppni. Heppni. Heppni.
Heppni. Hundur. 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 Fein. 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 Solskin. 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 Framan. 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 Ég. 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 Engill. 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 Gott. Gott. Eiga. Eiga. Garður. Garður. Heppni. Heppni. Hundur. Hundur. Fein. Fein. Solskin. Solskin. Framan. Framan. Ég. Ég. Engill. Engill. Staða. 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 Velkomin. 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 Fyrir. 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 Hamborgari. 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 Blár. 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 Pressa. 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 Leif. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði.
Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ský. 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 Vísindamaður. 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 Staða. Staða. Velkomin. Velkomin. Fyrir. Fyrir. Hamborgari. Hamborgari. Blár. Blár. Hressa. Hressa. Lyf. Lyf. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ský. Ský. Vísindamaður. Vísindamaður. Leyndarmál. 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 Hiti. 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 Tungl. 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 Tengja. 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 Leikari. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Passa. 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 Vinsæll. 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 Drykkur. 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 Máltíð. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Hiti. Hiti. Tungl.
Tungl. Tengja. Tengja. Leikari. Leikari. Draga frá. Draga frá. Passa. Passa. Vinsæll. Vinsæll. Drykkur. Drykkur. Máltíð. Máltíð. Heilsa. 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 Súpa. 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 Verkfræðingur. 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 Internetið. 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 Sólríka. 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 Ökutæki. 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 Heyra. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Kynna. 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 Heilsa. Heilsa. Súpa. Súpa. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Internetið. Internetið. Sólríka. Sólríka. Ökutæki. Ökutæki. Heyra. Heyra. Vegna þess að. Vegna þess að. Kynna. Kynna.